Jasiu, gdzie jedziemy? Gdzie? Startujemy. Startujemy. Pierwsze bombolobozy pokazują nam leci faworyt kontaktowy. Już nas oznaczyli. Nam troszkę pasek, ale ogólnie no co jest jest ciekawie, kurwa dosyć. Jasiu, gdzie jesteśmy? Bombolka to No tu druga część ekipy idzie. Zuzia z Przemem. 1 600 000 zebrane już. Jesteśmy oklejeni. Zombol 17. Nasz numer startowy 316. Wiekowy, od tak naprawdę 15-16 latków w środku, to stare ekipy, po ekipę jak widać imprezowe wielkie. Co tu się dzieje? W takim brzuchu ja bym chciał być tam w środku. Ja bym chciał wyprowadzić. I wcale nie musi wysiadać, to jest najważniejsze. Przeprowadzić, a nie wysiadać. Nie wiem czy wiecie, ale porwaliście operatora. Oddajcie operatora. Słuchajcie. To, że życzymy wam powodzenia, to jest oczywiste. To, że życzymy wam zabawy, to jest raczej proste, bo patrząc po was, potraficie sobie zapewnić zabawę w każdych warunkach, nawet w czasnych warunkach żuka w środku. Jakąś imprezę dla was z problem. I wiem, że naprawdę dobrze się bawili. Ale jesteśmy sobie wszyscy, żebyśmy tak w wystawie mogli spotkać się za rok, może nawet większym. Że wszyscy, którzy teraz wyjechali, będą tutaj za rok, dojadą kolejni, to się jeszcze rozrośnie, ta zwąbolowa rodzina będzie pulchła i te dwie bańki to będą tak łatwo pękary, że w drugim tygodniu wpłat będą zebrane na koncie. A na razie są prawie dwie bańki, będą mam nadzieję w tym roku dwie i będzie można dużo pomagać. Fajnie macie. Jednak myślałem, że będą mieszały się różne uczucia od zazdrości poprzez satysfakcję, że nie muszę z wami jechać po dumę, a teraz tak naprawdę już tylko zostaje mi zazdrość. Im więcej was stąd wyjeżdża, im bardziej znikacie z tego placu, tym bardziej zazdroszczę wam, że nie mogę brać w tym udziału. No ale niestety tak to czasami bywa, czasami trzeba odpuścić, ale wy nie odpuszczajcie, napierajcie na tą Portugalię, niech skubańcy tam może mają tego swojego Ronaldo, może on tam umie nawet tą piłkę kopać, ale z Mołdawią widzieliśmy co to znaczy piłka nożna, więc to nie ma żadnego znaczenia. Wy tam napierajcie, pogadać tą piękną, kolorową Polskę, którą tu reprezentujecie. Prawda? Prawda, choć ja nic złego o piłce nie mogę powiedzieć. Ale taka robota, tu co się dzieje? Zatrzymaj się na chwilkę. Co tam to jest? To ja, może on rozpędem leciał i to w ogóle jest za auto. Ma warsztat usługowy, nie dojdzie nigdzie. Ale nigdzie to znaczy, że gdzie? Nie wiadomo, w którym momencie się zacznie. Ale jesteśmy nawet wyjściu, mamy na zapas silniki z samochodem. Macie silnik na zapas? Jeden? Jeden. Chcę wyłącznie. Okej. Jechałeś kiedyś na wakacje z silnikiem zapasowym w bagażniku? Nie. Nawet sobie bym nigdy nie wymyślił, że ma, ale słuchajcie, Na pewno. ja się wystarczy przekroczyć ten balonik za ten start i już będzie fajra. A w Sosnowcu też jest fajnie, tak mówią. Udanych wakacji w Sosnowcu.
wakacje szostowcy, to zabrzmiało. O, Krzysiu Pawlak, powodzenia chłopaki, sympatyczna ekipa i serdecznych kumpli właśnie wyjeżdża tym pięknym pomarańczowym żukiem, którego Krzysiu zbudował i zaryczał nam tu. Na tyle, na ile jeden dzielnic Passata może zaryczeć oczywiście. Bezpiecznie zapasowy resor, rzecz ważna, masz rację, twierdząca ta tętka na wydechu, to też szacun, proszę nie przodem, wy tu jesteście bohaterami, to jest wasz dzień, wasze święto i wasza radocha wyruszenia w trasę. Linią startu pojawia się to dwusuwowe auto, które twierdzi, że nie dojedzie nigdzie. Ale może gdzieś tam się uda. O, tak było. No i ten trabancik piękny, zielony, pachnący w środku, cudowny. Ale tak, bo trabant ma to do siebie, że pachnie ładnie w środku i zewnątrz także. Mordeczki, powodzonka. Zrobiona przez Martynę i Marcina. Tak, bo chyba masz rację, że oni wymyślili coś genialnego, prostego niby, a jednak trzeba było się nasilić, żeby to wytworzyć. Powiedz mi, słuchaj, skoro tak już miło nam się rozmawia, czym dla Ciebie jest Womble? No przede wszystkim jest to dla mnie coś, co mogę zrobić sama od siebie dla dzieci. Więc każdy z nas ma swoje życie, zajmuje się na co dzień czymś innym, a tutaj możemy poświęcić swój czas, swoje pieniążki, żeby pomóc bliskiemu. Czy myślisz, że Womble to jest taka szansa na to, żeby spłacić swój dług względem własnego życia? No to jest troszeczkę głębokie, ale bardziej, żeby oddać coś od siebie komuś. No i to jest piękne, i to jest chyba piękne w Womble, prawda? Dobra, słuchaj, machaj nadal, narzędzie służące do machania, prawa ręka, prawda, wyćwiczona, chcecie wyćwiczona w machaniu, prawa ręka, to bardzo ważne narzędzie, które człowiek powinien posiadać. O, widzę, że tutaj foto, wideo, realizator z Muzeum Motoryzacji z Oławy tutaj, prawda, nagrywa, więc pokażemy ze startu całą Oławę, całe Muzeum Motoryzacji w Oławie, już niedługo, już za chwilę. A na razie jesteśmy nadal na starcie z Wombolu. Zobaczcie, te załogi tak wyjeżdżają, końca nie widać, ale końca nie może być widać, bo coś, co jest piękne, musi trwać wiecznie, prawda? Dokładnie tak. Poruszmy tutaj motywy graficzne prezentowane na autach. Jakiś tam kolor z miłośników matematyki się pojawiał wcześniej. Trzymajcie się gorąco. Życzymy szerokości. Droga daleka przed Wami. Tydzień fantastycznej przygody, którą zapamiętacie do końca życia. Zobacz. Nie ma zwykłych chwil. Tak jest. Piękne hasło. Leczko, ty pozdrawiamy gorąco. A ja się tak cichutko zastanawiam, czy piosenka, która leci w tle, nie jest zapowiedzią mety następnego Wombola, bo tam jest Begin to Japan, więc może to jest jakiś wyznacznik na przyszły rok. To podpowiadam. Meta w Japonii. To sobie sprytnie Marcin z Martyną, żeby żegnać ekipę piosenką nawiązującą do przyszłej mety. Start w lipcu, meta w październiku. Koło środy, 3 miesiące później. Tu jaka zastawa piękna. Mocny. Można sobie na samochodzie napisać, zapowiedź fajnych wrażeń, nie? Ocechować się napisać sobie mocny, nocny i tu mnie patrzeć przez okno, wiedząc co czeka tę oto piękną kobietę wieczorem. To jest taka klasyka w tym polonezie, że kobieta prowadzi dzień po. Tak, na najmniej ten dzień, dokładnie. Często wracam w niedzielę z bazy i 90% kobieta za kierownicą. Nie, ja umiem akurat nie, ale
Rzeczywiście, 90% kobiety za kierownicą. One chyba szybciej trzeźwieją po prostu. Też. Szybko na ciebie podpisać, to kradniemy. Tak? Bo nie można tego tu przynieść, rozumiem? Proszę bardzo, szyj z Madalania. A, dobra, to już się śpieszymy. Ale kino, ale emocje. Którą będzie można wylicytować na mecie. Osobiście pozwolę sobie ją pomazać swoim podpisem, żeby bardzo ładnie wyglądało i żeby to naprawdę przyniosło dużo pieniędzy. Właśnie wyjeżdżamy. Lecimy sobie w stronę Portugalii. Także trzymajcie kciuki. Katowice dzisiaj stoją. Pierwszy postój, granica czeska. Przemek koło dokręcał. Zatankowani, winiety kupione. O, jedzie następny. Samochód. Chcemy być dzisiaj we Włoszech. Czy się uda? Zobaczymy. Najgorsza Austria. Pierwsza awaria. Jaka? W Skodzie otworzył się boks i wyjebało namiot. Został gdzieś na autostradzie. Mano, koledzy i koleżanki, jesteśmy na Wiedniu. Gruba podróż to jest, ale przyjemna z reguły. Zaraz wam pokażę tu trochę okolicy zza okna. Powiem wam taką ciekawostkę, że jadę tu w pewnym stopniu jako mechanik i pomoc i trochę się martwiłem tego, że będę musiał siedzieć przed dojazdem do Katowic pod tym samochodem, ale teraz mogę śmiało chyba stwierdzić, że przesiedzę sobie na tym miejscu właśnie te 3600 km. Zobaczymy jak z powrotem. I trochę się boję temperatur w Hiszpanii. Trochę. No, powiem tak trochę, nie trochę. Zobaczymy jak to zniesie. No ma dwa wentylatory, ma nowy płyn chłodzący, nową chłodnicę. Powinien... Zadbaliśmy trochę o to auto przed wyjazdem. Piotr dorzucił bardzo dużo szmalu i dużo różnych rzeczy ciekawych. Na przykład klimę. Na przykład mamy Ten klimatyzację. głośnik nie wiem czemu założyli do klimatyzacji od długich świateł, nie? Zaraz Miało pokażę. być AC, ale jest światełka na przykład. Brawo. Ogólnie ja nie wiem, wydaje mi się, że timing mamy dobry. Czas mamy dobry. Gdyby nie Skody, to myślę, że moglibyśmy być nawet trochę dalej, bo musieliśmy stanąć, kupić nowy namiot. Jakiś tam, no trochę postaliśmy, no dobre 30 minut tam staliśmy, 40 może. Albo, no w sumie to godzinę, bo byliśmy na jednym CPN-ie, czekaliśmy na nich, bo zadzwonili, że zgubili namiot, później czekaliśmy na drugim, zanim nasz kolega kupi sobie namiot i tak, o. Nie wiem, czy będziemy szukać jakiegoś kampa tam we Włoszech dziś, czy nie wiem. Zobaczymy. Zobaczymy na którą później zajedziemy i gdzie dojedziemy. Zobaczymy też na mapie, może ktoś będzie w okolicy po prostu ze Złomboli i się dokleimy do kogoś. Bardzo byśmy chcieli dojechać do Wenecji. Nawigacja nam pokazuje pierwszą w nocy. No. A jak nie to gdzieś 23, gdzie będziemy, tam śpimy i już. Ja nie wiem, ja się nie nadaję dzisiaj do jazdy, chociaż nie wiem, no może wsiądę później, chociaż mi się nie chce trochę. Mogłem wsiąść pierwszy i piłbym sobie już browarka. Ja się nie ma picia dzisiaj. Dzisiaj kurwa nie pijemy. Pijemy. Przejedźmy już tą ulicę Wiednia. To jest druga rzecz, dla której tu przyjechałem.
Jest git, tylko czekamy właśnie cały czas na Skody. Musimy na nich czekać, albo ich nie ma, albo coś gubią. Przemek się boi jechać szybciej po prostu na tego. Z Piotra. No. Bo jechał 120 Przemek jest z siostrą, z córką, przepraszam. siostrą. Z córką. A ten co, najebany? No może tak być. Ale ładna Audi. Bardzo ładne. Mam takie samo w Końsku. W oryginale. Git. Wszyscy nam okejki pokazują. Kolega z Audi też. Ludzie są mili, przyjemni. Policja trochę mniej, jak wiecie, w Austrii. Już paru tam ziomeczków naszych zatrzymali ogólnie. Kolega z Dzisiaj Audi to kontroli. zwalnia, patrzy co to za auto, bo nie wie, nie? Ale dużo takich jest pozytywnych osób. Po prostu jedziemy polonezem i oni walą nam okejki, nie? Trąbią, machają. Spoko. Ogólnie Złombolowa rodzina też cały czas sobie gdzieś tam, Tak, czy się to- widzi, czy się widzisz już 5 razy z jakąś ekipą, cały czas piąteczka, jakiś tam klaksonik delikatny. Także to jest fajne. To jest nasz pierwszy rajd, na pewno nie ostatni. Ja jestem pełen podziwu dla chłopaków z Maluchów, nie? Z maluchów i z motocykli. Naprawdę pełen podziwu dla nich No. jestem, jak oni dojadą maluchami i tymi motorami. Ogólnie dwusuwy Tak. też mnie fascynują. I ogólnie wszystko, co jest chłodzone powietrzem. Dzisiaj spotkaliśmy spoko ekipę, którą pozdrawiam. Ona była, nie wiem skąd, ale przyjechali zielonym maluchem i stali koło nas. I składali tego malucha na miejscu, bo nie mieli czasu. Korek od oleju zgubili, urwał, Pęk im wydech. urwał się ich wydech, tak? Wszystko robili sobie na miejscu i zdążyli o 12 wyjechali równo z nami. Ale jeszcze kabel od alternatora im się Tak, i ładowania nie mieli. takie kombo. Był przecież między Rzeszowem a Krakowem korek poszedł się strać. Od oleju. Także szanuję takich ludzi za zajawę. Mi się wydaje, że ja bym chyba to rzucił Kurczę. i został w Polsce. Co? Mówię, że ja bym to zostawił, pierdolną i poszedł do domu. Nie, Jak dojedziemy w tym Motywacja roku, jest to gruba. w przyszłym roku Lublin. kupimy Lublina. Zawalimy mu jakieś 3.0 TDI, V6, najlepiej jeszcze w automacie. Napędzi na 4 buty. Tylko musi być Lublin podwyższany i najdłuższy jaki jest. Żeby z niego zrobić małego kampera. I żaden tych namiotów. No, chcielibyśmy 2 rodzinami jechać. Ale moglibyśmy też zrobić po prostu ten dachowy jakby namiot. Nie trzeba, jeżeli kupimy podwyższonego Lublina, to nie ma sensu. Bo tak naprawdę nawet jeśli się 2 Ej. rodzinami czy jechać więcej osób, Bo jak dwużyńkę to może jechać i Polonez i Lublin, nie będę 2 auta. Nie ma problemu. Widzieliście tam w tle? Tam był samochód, tak kurwa wysoko. Co? Ciekawe gdzie te Skody są nasze. To nie wiem, nie widzę ich chyba. Nie widzę ich w lusterku w ogóle. Dadzą radę. Dojdą nas. No tak, tylko kurwa trzeba byłoby się dogadać, nie? Czy No mówiłem, że wszyscy mają siłę jechać do Wenecji dzisiaj do pierwszej w nocy, czy nie? Zobaczymy. Chociaż są śmiałki, to stwierdzili, że kończą dzisiaj w Monako. Także zobaczymy, co jakoś tam wszystko będzie. No dzisiaj, no skończymy jutro. No. Odpalimy zaraz aplikację, zobaczymy gdzie kto jest. Gdzie są jakie awarie w ogóle, o, to jest najważniejsze. Ja to w ogóle zjadł grilla i wypił piwo, ale cały czas nie mogę o tym myśleć. Na grill ten za mną już chodzi. Trzymajcie się, będziemy w kontakcie, bo muszę namówić. Coś to Skody nam się opóźniają, co? Skody, no jak Skody jadą 80, a my jedziemy 100, no to z każdym kilometrem są w tyle. To jest to, że najlepsza prędkość przelotowa.
Łapie góreczkę i nie zwalnia na piąteczce. Jadę stówkę, pod górkę wchodzi stówkę. Bez redukcji. Także to 1.6 GLI to nie takie złe silniki. 160 też dzisiaj leciał. Ale nie będziemy go maltretować, on ma tam po prostu dojechać. Jesteśmy około 150 km Od? przed Włochami. Nie, 200. Nie ma 200. Nie ma. Pijemy browarki, jest fajnie. Grillik Jest się przyjemnie. pali. Znaleźliśmy ekipę, w ogóle tu mieliśmy oznaczenie, że to jest jakiś kemping fajny, zajebisty, A nie ma żadnego kempingu. pięciogwiazdkowy i Oj, okazało się, że urwałeś. przyjechała tu też jakaś inna Gdzie ekipa, urwałeś? która też tu wyczaiła Przestań. i powiedziała nam, że jest Naprawdę. zajebiście zaprosiona nas na Wisisz mi browarki, 500 za grilla. a my sobie teraz palimy grillika na kolację, idziemy zaraz spać, wstaniemy pewnie koło 8 i pierdolimy do Wenecji. Jutro będziemy zwiedzać Wenecję.